Ib los. Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg cov niam cov txiv cov ncaus txhua leej txhua tus. Hnub no ces peb tuaj mus khawb nas kos na. Peb tuaj khawb puag tim peb cov teb ntoo yas tim no na. Peb mus khawb nas kos ua ke os, ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Xub nas kos nyob puag tom ncauj ke tom no ces peb yuav los mus tom ncauj ke tom no peb los mus khawb na, es peb mus khawb ua ke na. Nqis qhov no hauv na, xub nas kos mus qhov no puag hauv lawm os. Pais hauv ntej. Kev phem tshaj li na. Nqis qhov rau hauv, cov noob lawv twb tuaj khawb ua ntej na. Ntxhab tshaj plaws li os. Khawb hauv no na. Txog kiag na, tseem khawb seb xub qhauv nyob qhov twg na. Koj hnav tsho tsis luv koj, koj tsis nyob tom teb mus nqa ntag. Koj ces mam mus nqa taub tom hauv tuaj hwb. Mus coj Ab Vaj los. Coj Ab Vaj los. Los. Twb khawb tau li no na, xyov thaum twg mam khawb txog nas kos li lauj. Tes cub lwm nkaus. Thaum ntawd nkawd mas thiab peb coj khawb ntawd yoov tsis muaj yoov li ho. Kom tau hauv pawv. Me tus kis phau vam tej tuaj. Yog tsis ntuv dab riam no nkawd vam dab no kuv, cov riam no. Cov riam no tsis khav, cov riam lub plab no. Khawb khawb txog qhov no ces muaj tus cag ntoo no ces tseem txiav tus cag ntoo no na. Txoj kev nqhis nqaij nas kos, tuaj khawb nas kos ces khawb nyuaj npaum nkaus no na. Lawv muaj zoo mas lawv khwb lub qhov nkag pais. Tus lab hu. Tus lab mas. Tus lab. Kav tsij tau siab khwv nyiaj, kawg ntoo no neb nkaj vas os. Ntawm no khawb tob kawg li na. Tej zaum kuj yuav txog nas kos thiab na. Peb khawb ntawm lub hauv paus ntoo no na. Peb khawb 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 kom tsob ntoo no vau kiag na. Tus no yog nav khawb nas kos lauj, tus no. Ntxim puas tuaj yuav txog? Nkaj Leej. Khawb nkag no, khawb lub qhov ces nkag mus hauv. Khawb kub ne. Koj cas nkag lub qab puv ntoo koj. Tus no yog kuv ob tug noob, kuv txawj khawb nas kos tshaj plaws na. Khawb lub qhov nkag mus, seb puas pom nas kos na. Tsob ntoo no siab tshaj plaws na. Peb kev khwv noj khawb nas kos mas khawb nyuaj npaum nkaus no na. Cuag khawb kub xwb. Zem nas kos, hab tus qhov ko lub qhov lem, tsob xyoob es ua zem ko tauj xwb. Khawb khawb tob ces os lug khawb saum no na, ces thiaj zoo txaug lub qhov pais. Tsam no ces khawb twb yuav thoob lub hauv paus ntoo no. Tam sim no ces nkawd ob leeg khawb. Tsob ntoo no ces ib pliag saib puas vau na. Nkauj Vam, koj lub yuav tshab tiag li mas. Tsis txhob hais tias nas kos tsis tau nkag qhov li cas mas rov qab tso nej saib dua na. Ntshe koj lam muab kem rau hauv koj. Tus pov tiag li lawm. Tsam no ces nce kawg kiag li, twb yuav tshab mus av li. Khawb dua ib lub pob ntoo tas, yuav rov qab mus ncaij ib lub pob ntoo dua. Mus rau lub pob ntoo no thiab ne. Ces txhaum pleb no, tuaj nyob ze ntawm no. Khawb tom no mus ces khawb kiag thiaj li paub tias muaj zog. Ntshe koj lam muab lav laib. Khawb pub nram no tuaj, deb kawg kiag. Nas kos nws thoob plaws lub pob xyoob no, nws noj tag nrho lub pob xyoob no. Ces peb cawm qhov no los rau lub pob ntoo no, los rau tom no rov qab los rau lub pob ntoo no na. Nkag li nkag hauv pob ntoo xwb na. Nrog zov twg? Hnub ib oob tias kom lus nrog oob pem dej Kooj Tseeb xa rau oob tus nyab nom. Cas tus nas kos no yuav heev yog tsom kiag cov cag ntoo mus. Nrau tsuag nrau tsuag pais. Ib teg daj daum tuaj kom daj daum tuaj tom ntej, tuaj kov kov cas nkaj lawm. Ua cas laiv. Tod tiag tiag thiab yog tsov tom no. Khawb txog kiag, yog no muaj siab tas txaug ceev tiag li. Nas kos nyob kiag ntawd ntawd. Txij kiag tus cag ntoo no tag ces hliv ces nyob kiag ntawd no na. Nyob tsis tshua tob tab sis nyob heev dhau. Caum koj khawb tsis mus. Hauv ko ces ib tug nyob hauv ko ho, yog ob tug no ntxim tawm. Ib tug tawm, yog ob tug ces ib tug yeej tawm tig taub hau no. Yog ob tug mas tej zaum ib tug yeej tawm tig taub hau no. Thiab nws ua lub qhov loj loj na. Tej zaum no koj liab tus koj yom, koj leej yom. Tuaj ib tug nyob nrad muab kem dab nrad ib tug. Ob tug, los ib koj, ib los. Muab nws kem qhov nws yeej nyob nyiam li. Hais tau ces pob yoov li. Tau ib tug ntawm ko ntag. Nyob hauv lub pem xyoob ko li. Khi ko taw rub. Tig tau pem tig laib los na. Koj ces sim no no xav laus nkaus mas. Ib tug, koj tus ko tus muam tus ko. Ib tug tseem nyob tom no. Cov ob peb tug yog. Mus coj khi los tej khiav. Cov ib pliag nws sawv. No ko ces, no ko ces sawv. No ko ces koj qw khov, qhov no ces khiav. Ciaj no ko. Xav tias muab nkawd kem kem hlub no nkawd tseem nyob kem. Tej ob peb tug. Saib yog tus koj tseem me nyuam ces tau. Tej tus maum nyob tod no. Tej tus ko tus maum tus ko loj kawg. Tab sis mas no ko lub ntawd ntxim tso na. Tav tso yog cas no. Tav tso. Rog qw hnyav heev ntshe yeej tom koj. Xa ntshe lub os. Ces cia ua tsis noj. Ko tej yog twb muab ntoo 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 pag taub tawg los tseem ua pa. No ko ko xu tuaj laib, os neev no kuv tias tuaj laib thiab. Nyuaj tas tas. Ntawm taub ntswg no ces qaum taub ntswg no ces. Ub, tos ho ua ceev luaj thiab ob niag tias yom. Tos nag luaj. Ob niag no me me. Ntshe ob niag tom no los me me aiv. Niag tom no luaj yam niag ko. Koj muab lug no ko. Tsis kam los txog li os. Yog zoo no ces yeej tsis nej cais khawb ntawm ko li. Ob tug thiab. Ob tug ces yeej tsis nej cais khawb. Yog tus ko kuv saib tau loj khuab sav. Me me lub yom. Me thiab los. Me me ni. Khov thiaj muab naj. Koj khov kiag qhov koj tod ces. Xab lauv mas yom. Xab lauv, xab lauv koj khov koj. Xab lauv kiag, xab lauv kiag. Xab lauv ko tab sis mas yuav tau luaj cawm teg li. No ko ces sim lub no raug kiag qhov no ces xab lauv li. Ni rov qab sawv. Qhov kas xu tuaj ces kuv xav tias tej tau hau ces laib kiag ntag. Kawg zoo yam yuav ua phom tuaj teb qhov no tuaj kiag. Tag los, tag ces coj tshuav tus maum. Ua yam nkauj los hais yus tsis nej cais khawb. Nkaj tus kuv thiaj kawg dua. Peb khawb laij, peb yuav mus tsev. Khawb laij ob tug. Ces ua me nyuam thiab. Ob hnub ntawd kuv muab tua laib ntshe twb tsis ua me nyuam thiab. Kuv yeej ntshai li kuv tua ob phom npeeg kuv yeej xav qw. Tus no tus khawb nas kos lawm. Ub, koj me tshab. Nkaj leej nqa no. Luaj yam cov maum no ko dub yom. Coj nyob tom no. Yog koj hnov kawg los los tom no. Peb mus tsev na, peb mam coj mus noj ua ke, ua noj ua ke no ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus.